Wel, dyna ni felly, da ni am gael gystadleuaeth neu ornest am arweinyddiaeth Plaid Cymru, ac dwi bersonol yn croesawu hynny yn fawr iawn. Mae'n gyfle eiraidd yn y marn i ni gael drafodaeth genedlaethol ynglyn â dyfodol Plaid Cymru a y fath o blaid da ni eisiau bod ac i ba gyfeiriadau da ni'n mynd, ac yn bwysicach na hynny mae'n debyg sut da ni'n gyrraedd y pwynt yna. Yr hyn sy'n bwysig ydy da ni'n parchu barn pobl eraill, pwy bynnag maen nhw'n cefnogi, os ydyn nhw'n cefnogi Rhyn Adam neu Lian. Da ni'n eithriadol o ffodus bod gynnon ni 3 ymgeisydd o'r fath safon. Da chi'n gwybod, dwi'n meddwl bod fysa llawer o bleidiau gwleidyddol, ac mae'n nhwythau wrth gwrs yn cael eu gystadlaethau unigol, ond mae'n siŵr bod nhw'n genfigenus a deud y gwir o'r fath o dalent a dawn naturiol sydd gynnon ni ymhlith y 3 ymgeisydd. Dwi'n cefnogi Rhyn, 100%, does gen i ddim amheuaeth am hynny. Wedi deud hynny, dwi'n parchu Adam a dwi'n edmygu ei waith aruthrol mae o wedi wneud dros y blynyddoedd yn San Steffan ac yn y Cynulliad wrth gwrs. Ac Lian, dwi'n nabod Lian yn dda iawn ar ôl yr ymgyrch yn Llanelli, lle fuodd hi efo fi yn fanna am gyfnodau. Felly dwi'n dymuno yn dda iawn. Yr hyn sydd angen, dwi'n meddwl, ydy i drafod ac i glodfori pwy bynnag da ni isio fel arweinydd, ac i beidio lladd ar neb arall, achos mae gen y 3 pethau i gynnig heb os nac oni bai. Mae rhaid ni gofio bob un tro mae aelodau ar un blaid yda ni, ac yn y pen draw y nod ydy i symud Cymru yn ei blaen ac i wella'r hyn sydd gynnon ni, ac yn y pen draw i ennill annibyniaeth dros Gymru. Felly dwi'n dymuno yn dda iawn i'r 3. Dwi, fel dwi'n deud, dwi'n hollol barod ac yn falch a deud y gwir o gyhoeddi mai Rhyn ap Iorwerth ydy fy newis i, ond pwy bynnag sy'n ennill y frwydr barchus, frwydr sy'n mynd i cael ei hymladd mewn ffordd ddemocrataidd, parchus, egwyddorol, dwi'n dymuno'n dda i'r 3 ohonoch chi. Felly, dros Gymru ac ymlaen ar frwydr.